Para iti damak ay ayam, nakasagana ni Pinay tennis star Alex Ayala ang pagdalanan dagiti adu nga panubok sakbay ang mag-tank ti Grand Slam title iti arapaap na. Aminado ni Ayala akasapulan na pa iti ag-improve ken agsagana tapno makagiddan dagiti napiksa nga tennis player iti lubong. Naipakita nan tilaing nakalpasan nga inabak na dagiti sumagmamano nga Grand Slam champions kas kada Iga Swiatek, Madison Keys, Jelena Ostapenko ken ni Coco Gauff. Sigon kay Ayala, ada ita ti panawen ti tennis dagiti napigsa ken agresibo a player. Isu agtultuloy nga agpapapigsa para iti ayam na. Dedan ti damag ayam para iti Bombo ni San Dios, Shock ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo